Dira. Kapten na part, kapten na be. Kapten yung cellphone. Yung mga sa tanay ko. Nakata. Nakabalik na dili. Lakatan, motor ta. Lugay-gai, nalipot na ng dagat. Gay-gai, nalipot na ng dagat. Warin, layang upi, layang Noong ko man bleene Mentayo layang upi layang Noong ko man bleene Mentayo Tanawan ka sila Lakulat na beget na duray Oh, isa motor pa to. Muligay Beges na isa odor-odor Komundalipot kay beeng Layang Bigyan mani kay Joseph Ermita Layang upi kata mo na Cute naman